guess it's been a while since I fell in love, but after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny, my heart is always with you, my head's always stuck in time. Love, let me go, cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong, now you just gotta let me go. Time, wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape, can you let them all wash away? Let it all wash away, cause I don't wanna feel the pain. Love, just let me go, cause I don't wanna feel the pain of holding on and keeping strong. So now I'm moving on, I don't wanna feel the same. So love, just let me go. Muy buenas a todos, chicos, y bienvenidos un día más al canal. Y mirad a quién tengo por aquí, a Sergi, nuestro amigo de Barcelona, que os comenté por historia que se iba a venir junto a los otros tres, que es Trese, Soto y Ale López. Pero bueno, hoy él ha venido un día antes, así que hemos aprovechado para sacar las dos motos. Y cuando digo que hemos aprovechado para sacar las dos motos, es su DRD Pro y por fin volvemos a ver la senda. Así que hoy más que nada vamos a dejar un poquito de lado lo que es la senda, porque él viene aquí a Mallorca a estrenar un motor y hoy nos va a decir más o menos lo que lleva y lo que no deja de llevar. Así que chicos, vamos a ello y a su explicación, a ver qué tal. Bueno chavales, pues como podéis ver es una Derby DRD Pro del año 2007, Supermotard, obviamente. Y se le ha montado un kit WR100 compuesto por el cilindro Vidalot, al que se le ha aumentado un poco la carrera y el diámetro del pistón, y por eso cubica algo más de los 96 que estáis acostumbrados a ver. También se ha montado junto a un 34 Stage 6, cajera de láminas V-Force, la cuña de admisión to win, así como otras muchas cosas que lo complementan y le hacen una puta locura. Además, como podéis ver, lleva el rotor con luces MVT Digital Direct, con una centralita EPROM regulable para ajustar el encendido. Además, para completarlo, le hemos montado junto a un MJC 100, que da una banda de potencia increíble y saca todo el potencial que tiene este motor, sobre todo en altas vueltas. Bueno chavales, porque como podéis imaginar, al ser un motor completamente nuevo, pues hay que hacerle un cierto rodaje para ir ajustando las cositas, el encendido, que la bujía salga bien, tanto carburación como otras muchísimas cosas, y por eso estos días la estamos sacando por aquí a rodar para ir ajustando esas pequeñas cosillas para acabar de pulir su funcionamiento y que vaya como debe de ir. Y bueno, estos solo han sido un par de detalles sobre la moto para que la empecéis a conocer, y ya veréis que durante las próximas semanas y meses vamos a estar explicando más de ella y viendo cómo va evolucionando, porque seguramente no se va a quedar solo así, sino que vamos a ir mejorando piezas y mejorando este motor. Y para completar la sesión de hoy, en la que vamos a seguir probándola y ajustándola, os vamos a dejar con unas onboards dando un poco de cañita. Bueno chicos, vamos a ello, a ver qué tal el día y a ver qué tal el motor de nuestro amigo Sergi. Como bien hemos dicho antes, está en rodaje, así que le va a ir apretando poco a poco. Tampoco es cuestión de que el primer día ya le dé a tope, por así decirlo. Pero bueno, también volvemos a traer la senda y a ver qué tal se comporta. Vamos a esperar chicos que suba un poquito de temperatura, va a 48 grados. Sergi ahora mismo, no sé si os fijaréis, pero está configurando dos cositas de la moto, de los embragues, más que nada porque le patinan un poco, ya sea porque son nuevos o porque el cable está muy tensado, pero de todas formas lo está mirando a ver si puede arreglar algo. ¿Ya?
macho, de verdad que va de lujo y suena increíble. La senda, chicos, qué alegría. A ver si viene, tiraremos los dos juntos y a ver qué tal, porque como bien he dicho otra vez, el rodaje tampoco es plan de jugarse. De temperatura va de lujo, chicos. Qué buena carburación le hemos hecho. La verdad que al igual falta por ajustar un poquito, pero 56 grados va todo el tiempo. Y mirar que le estamos dando bastante en la recta, sobre todo.
Dejamos que tire un poquito para adelante y luego le daremos. Puta locura, chicos. Qué locura, tío. Qué bien va la moto, macho. Qué bien va, de verdad. Bueno, chicos, después de hacer el andul, como habéis visto, bueno, lo seguimos haciendo, pero bueno, nada, os quería decir que le estamos volviendo a coger el gusto a la senda, nos estamos acostumbrando otra vez, porque hacía tiempo que no le dábamos caña y no nos ponemos encima de ella, digamos, a darle a tope, por así decirlo, y estamos volviendo a coger confianza, y digamos que ahora con serie pues volveremos por el sitio como hemos venido, haremos 2 tomitas, y a ver qué tal. A ver si la moto se calienta un poco, no sé si lo estáis viendo, pero 42 grados.